Ah, elah. Kalau niatnya sholat Jumat malah kehilangan sendal gua kemarin. Malah ntar malam-malam minggu lagi. Masa gua ngelancong pakai sendal kayak gini, malu amat gua sama cewek gua. Hah. Lah, ini dia sendal gua. Lah, ini kan kontrakannya si ayah mama. Kok di depan suara berisik banget kayak ada orang, gua lihat ah. Siapa sih berisik banget ya di luar? Si Jabrah. Dia kok maling sendal juga ya? Wah. Sendal gua udah balik lagi. Ini mah gua bisa malam mingguan dah. Nggak malu lagi gua nggak tengsin. Wuhui. Wah, si Jabrah maling juga. Gue bilangin warga ah. Ah, mendingan gue ngopi, ngadem di bawah pohon ceri. Kali bae nemu inspirasi gue. Aduh. Sepi banget lagi, bocah pada kemana ya? Hah. Jabrah di mana Jabrah? Bete banget ini dah nyari si Jabrah. Lah, si Babat ini. Babat, enak Oi. banget ini ngopi. Mana lu? Mau nyari ngopi dulu. si Jabrah. Ngopi, ngopi, ngopi. Iya dah, mantap juga. Ngapain ini. lu nyari si Jabrah? Ya, ada urusan baik kita mah. Oh, Ya, dia kan baik ngapain ini? Ngadem bae gue mau di bawah pohon ceri. Iya, ini rokok boleh Isep, nih? isep, isep. Siapa ya? Hmm. Iya, ini Lu lagi ngapain nyari lagi si Jabrah? ada perlu, emang lagi nyari gawean kita ini. Gua boleh ngapain? Oh, lihat mau ngapain motor? Ya elah, gue cuma nanya doangan. Emang ada apa? Enggak, sebenarnya Hah? si Jabrah maling sendal. Serius ya? Jabra maling sendal? Lah serius, gua ngeliat dari mata gua sendiri. Ayo bu, sono ke warga, bilangin ke warga. Ya udah. Ya lu mau ngikut gak? Yuk. Udah, tunggu, tunggu. Gua ambil kunci motor dulu. Biar hilang. Dah. Yuk. Ya, gue lagi nyari gawean ini. Lah emang lu udah kagak gawe? Udah lama ini kagak gawe gua. Puyeng banget ini gua. Udah nyantai aja dulu, ngopi dulu. Jabrah mah gampang, pergi mari dia mah. Ada bunyi ini dua. Wede. Ada apa ini? Apa? Biasa lagi ini aja. Buset. Datang ngerokok. Asam. Ngerokok. Sebenarnya gua ada info nih sama lu juga. Apaan? Info tentang si Jabrah maling sendal depan rumah gua. Bener apa lu? Lah bener, gua ngeliat sendiri depan Lu rumah jangan gua ngasih pisan. Kabar yang kagak bener lu. Ntar jadi fitnah timbulnya. Ya, Ya ilah, gua ngeliat sendiri. Yang bener, Bu. Gua gak tahu gue beli motor, dia nanya. Maling sendal, bener. Lu ngeliat juga? Agak lihat. Jangan jadi fitnah nantinya. Lah, Masa fitnah orang. Gua yang ngeliat pisan, mata gua pisan yang ngeliat. Nah, sumpah dah. Mana itu? Gua masih kagak yakin gua. Ah, cuma gua cuma ngasih info ke lu lah. Kalau percaya, kalau percaya udah. Ah, mau ke kita pulang. Ya udah. Lu apa, Met? Makanya. Oh yakin gua. Makanya. Dengan anak curut itu dua. Tuh takutnya fitnah doang. Ya, ngerinya begitu doang. Ya, aduh. Ya. Iya sih ada. Kayak bocah kekurangan duit. Iya. Lah, bocah enak banget ini pada ngopi sore kagak diajak gua. Assalamualaikum. Salam. Lu enak banget pada ngopi, kagak ada yang WA gua bagi ya. Ya, gua cabut duluan ya. Waduh. Lalu pada mau kemana? Saya, kai. Nih, apa lu? Sob, mana? Ya, taruh, taruh. Lah bocah pada ngadut sendal ngapa? Lah salah gua apa ya? Gua bau. Lah bocah ngapa? Lah rokok jadi tinggal. Lumayan. Gua ngapa ya? Gua salah apaan ya? Waduh, ada yang kagak beres nih kayaknya nih. Ah, bodo amat dah. Bocah pada ngapa Jabra rokok ya? Berarti maling sendal. Ah, jangan. Bong, mau kemana? Jabra nih maling sendal. Wah, tinggal. Lah, maling. Gua maling. Maling apaan gua? Bung, Bung. Sini lu. Sini dulu. Apa? Maksud lu apaan gua maling? Kata ayah mama info, kata maling sendal, itu sendal itu. Ini mah sendal gua. Kayak mamang infonya gitu. Iya, infonya ayah Gua mama. jelasin dulu, gua jelasin dulu ya. Iya. Gua Jumatan kemarin di masjid, sendal gua hilang. Masa sih? Sendal gua hilang. Hah? Ternyata ada di depan rumah ayah mama. Aduh, gua tadi di sana dinanain. Gua ambil lagi, itu kan sendal gua. Waduh. Berarti yang maling siapa? Ayah mama nih salah nih, fitnah nih. Nah, fitnah gua dia. Wah, ini Waduh. harus dilurusin nih. Eh. Pantesan teman-teman gua pada kabur. Yaudah, makasih infonya ya. Iya, siap. Gua Lu tahu gak ya mama di mana? Itu di samping di berarti di rumah jalan. Yaudah, ntar kita ke situ ya. Ya. Kita bawa ya mama. Ya. Kita eksekusi. Lu tungguin sono, lu cari dah dia. Oke. Wah, si mama nih kerjaannya. Ah, udah dah ini mah beres sudah. Wah, pantesan nih si Babat sama si Yudi cabut gue dateng. Pada ngadut-ngadut sendal lagi. Dia kena fitnahnya si ayang mama nih. Gue WA aja dah. Tungguin gua. Tungguin gua. Gua ke situ lagi. Udah, gua mau lurusin dah. Biar nama gua bagus lagi nih. Ya, gua mah kagak yakin emang itu sama curut laporannya. Ada WN. Coba lihat. Nah, si Jabrah, dia mau ngejelasin sesuatu katanya. Kita tungguin dia dah. Ya udah tungguin dah kalau gitu mah. Iya. Lu si Jabrah, Jabrah. Eh. Diam-diam ntar dulu. Lu ngapa? Lu ngapa? Ngapa lu? Lu pada kabur. Lu pada kabur ngapa? Ceritain kai. Lu lah yang cerita. Ceritain, ceritain gua. Gua dapat laporan Dari siapa? Ono anak curut dua, katanya lu nyolong sendal. Si mama, ayah mama. Iya. Ini sendal nih. Sendal gua hilang di masjid hari Jumat. Jadi ceritanya sama gua katanya lu ngambil sendal di depan rumah dia. Lah sendal gua ada di depan rumah dia, gua ambil lagi. Berarti dia yang fitnah gua nih, gua kalau maling ya nih rokok lu gua balikin tadi ketinggalan. Eh, ntar lu, dia sampai sumpah-sumpah. Dia mah sumpah serapah. Oh, sana dulu. Kita tanya dulu sama anak, jelasin dulu. Ah, jelasin apaan ini? Lu fitnah lu jangan bohong lu. Fitnah apaan? Udah, tanya dulu lah sama anak, ayo. Enak aja nih si jebuk dikit lagi datang nih bawa si mama ke sini. Ya udah, Tungguin coba sini. gua pengen tahu penjelasan tungguin si dah. Jebuk lu dah. Eh, Hubungin dah, hubungin. gua duduk sini lu jangan pada kabur. Iya, sendal gua no ambil. Oh iya, maaf, lupa gua ini sendal lo. Tapi yang bawa kabur, gua Iya, kagak, baper kagak. gua, emang gua maling. Iya, udah. Lu mau gawe gak? Mau, Iya, jangan maling. Ya bukan maling. Lu gila ya gua jadi maling. Lu lagian. Udah pokoknya kita tungguin si jebuk bawa yang mama ke sini. Dikit lagi ke sini dia. Ini dia nih. Tuh, tanya dulu anak-anak tuh. Jelasin. Lu jangan fitnah lu. Fitnah apaan? Wah, tuh sendal gua. Eh, lalu lu, enggak lu, sendal lu enak aja lu. Lu dapat dari mana sendal ini? Boleh beli no di sana. Beli apa dari masjid? Beli dari masjid. Nah, Oh, fitnah lu. Gue jelasin ya ayah mama ya. Sendal gua hilang di masjid. Tadi siang gue lihat ada di depan rumah lu, ya gua ambil lagi. Gua lihat di depan rumah lu gak ada orang, ya gua bawa lagi di sendal. Lu Bukan nyebarin ada orang, gua ngintip itu, ngintip lu, Ya, gua tapi ini ambil. sendal gua ya gua ambil lagi ya gua dong. Berarti yang maling siapa sekarang? Siapa? yang maling? Ayo. Siapa ya? Ya lu lah. Udah Eh, fitnah lu. maling. Fitnah lu. Maling terang, Fitnah lu. Ah, udah lu. Fitnah lu, jangan bohong lu. Ah, kita ceburin aja biar terjerat. Ayo. Sini sini lu. Aduh. Ah, kaki dia juga. Eh, udah. Ampun. Eh, Yo yo yo. Satu. Ampun. dua, tiga. Syukurin lu. Syukurin lu. Oh, syukur lu. Eh, Rasa lu. rasain lu. Ampun.